Mwazifumu anyamata amene afa pa ngozi aja ndi amenewa. Amapita ku show ya Ellen Njuchi. Awa ndi anyamata akaphanti amene amwalira pa ngozi ija ndi amenewa. Wina anapanga ukwati umene, wina ndi amene anyamata amene alisiya. Ndi ungofuna kunena kuti mzimu wawo usimutendere. Mandipese. Sitofuna kukamba zambiri izi ndi izi. Mandipese ngakhale anthu ena akukamba zina. Ellen Njuchi wapereka nsembe anyamata izi ndi izi. Wapereka nsembe anyamata amene asataniki ndi zimene akukamba anthu. Mandipese. Koma choti muziwe nchakuti chabwino ndi choyipa chimachokera kwa Namalenga. Mandipese. Ndiye chonde akuluakulu osamveramvera nkhani zimene za social media manaliti amene akuponya anthu ma social media. Mandipese chifukwa china chilichonse chabwino ndi choyipa amapanga ndi Mulungu. Ndiye pamapeto pake chingopempha makhala osamala akuluakulu mu nyengo ino ya festival mu December muno. Mandipese poita Satani amakhala ali panja akugwira ntchito yawo, iwo akufuna magazi. Mandipese chaka chimwe kamatha kumakhala mwambo ku Satani, eni mwambo umene umafuna magazi. Mandipese nkana anthu ambiri mu nyengo za Christmas za chisangalalo amafa kwambiri pa ngozi zimachuluka. Mandipese chifukwa choti amakhala kuti akuperekedwa nsembe ndi akuluakulu ngati kuti ukotheka kukhala pa deni khalani osamayendayenda akuluakulu. Nkhani imene abwera nayo lero ndi imeneyi.